Nyob zoo sawv ntxov na cov phooj ywg. Hnub no ces kuv rov qab thaij kuv cov khoom noj na yom, tej niag zaub tej. Rov qab tsib taug cia ob hnub thiaj tau saib yom. Paus hub na, peb hnub no ces paus hub no twb pib laus los lawv tsis mos li ob hnub ntawd ib yom. Cov dos tom no ces twb tuag tsuag na. No yog qos loj pwm. Peb tsob no yog qhiav yom. Ob no ces cov paj no twb tawg tawg twb zeeg zom zaws lawm na. No yog kuv cov qos loj pwm na, twb zoo kawg thiab zoo yam li tej tsob no twb cab hmab yom. Tam sim no yog lub 7 hli los, lub 7 hli vas thib 3 na. Ces tej niag khoom tej los kuj zoo dog dig xwb thiab yom, kuj tsis zoo luaj twg thiab. Paj tseem tsis tau tawg thiab, tsob tawg los kuj zoo lawm, tsob tsis tau tawg los kuj tseem tsis tau tawg thiab na. Ces no yog kuv cov qos loj pwm yom. Cov qos loj pwm no ces leej twg tuaj pom los lawv yeej hais tias kuv tsis txawj cog no na yom. Vim rau qhov tias kuv tsis cog ua ib kab ib kab ho kuv cog ua ib tsob ib tsob no ces nws tsis zoo na. Yog hais tias lwm xyoo cog no ces mam li ho cog ua ib kab ib kab. No ces yog kuv daim teb na, kuv cov dib iab tab tom nce nce nreeg, ces kuv tus txiv kuj ua tau ib lub lawj no rau kuv cov dib iab nce thiab yom. Kuv nyiam nyiam ua teb ces kuv hais rau nws hais tias kom nws ua ib lub lawj rau kuv cov khoom nce na, ces nws kuj ua tau ib lub lawj rau kuv thiab. Xwb kuab. Ab lawv tsis muaj av ntau ces av me me ntawd yus tog tsev xwb ces yus nyiam nyiam cog ub cog no ces ib yam muab cog peb tsob, ib yam muab cog peb tsob xwb na. Ua ib yam li lawv hais os, yus yog Hmoob ces ib qho av me me nyob ntawm tej tog vaj tog tsev luaj li daim sev xwb los yeej muab khawb kom cog kom tau ob peb tsob txwb lom li na. Tshuaj rau qaib twb muab dej noj. Tam sim no lub hnub tab tom tuaj ci ntua tim npoo ntuj na. Ib tsoom me phooj ywg, ib sij tag ib lub caij no, spring twb dhau lawm, summer twb los thiab no yog dib na yom. Ib pliag ces summer dhau ces fall yuav los, lub fall los tag ces winter yuav tuaj, ib sij tag ib lub caij nyoog. Tuaj dub taum tej kuj zoo tham mab das thiab. Kuj yog hais tias muaj ib tsob yeeb nyob ntawd thiab na yom. Yeeb tab tom ua hauv nab li es tej laus lawv hais na. Kuj yog hais tias yuav tsum tau rau me ntsis chiv thiab na yom, thiaj li zoo thiab, tsis rau chiv ces kuj tsis zoo thiab na. Tsob no yog taub zucchini. Dib kuj pom tawg tawg paj thiab tab sis mas tsis tau pom txi li as. Twb yog lub 7 hli na, es tsis tau pom dib txi li. Txhua xyoo mas lub 7 hli no mas dib twb txi txi kawg na. Zucchini, zucchini twb txi thiab yom, twb pib txi hauv no thiab. Ntawm yus niam yog Hmoob mas ib qho niag av me me ntawm yus tej me tog vaj tog tsev xwb los yeej yuav muab khawb kom cog tau ob peb yam khoom li os lawm. Taum zos tsaws, taum zos tsaws mas siab kawg li lawm, txij nkaus ncej puab na. No yog dib pag yom, Tib pag mas tawg paj ncw kawg, tawg paj daj vwb vog xwb na. Cas zoo li dib pag no nws zoo tshaj dib ntsuab na yom, ntshe dib pag tsis tshua xav av los ua cas. Dos, dos no ces tuag tsuag na. Taum, cov taum no kuj zoo tham mab das thiab yom, kuj zoo tsis tsawv thiab, kom zoo kuj tsis zoo thiab na. Taum no twb pib txi txi los, pib txi lawm, tej zaum lub xya hli xiab no tej zaum yuav laib de lawm. Taum ces cog rau nroog cog dab tsi rau tim tej no. Kuv ob kab taum yog kab no yom, taum ntev. Cov no yog taum mog. Nag hmo ces kuv tuaj de cov taum mog no mus hau xyaw zaub noj tas na, ces thiaj tsis pom txi yom, thiaj tsis pom nkaus li tsis txi yom. Taum mog no yog taum mog qab zib yom, cov taum mog qab kheeb qab zib. Ces kuv lub tsev yog lub pem no xwb na. Nyob kuv tog tsev xwb na. Yog ib co taum thiab. Cov taum. Zaub xas las mas kuj zoo kawg na. Zaub xas las thiab zaub spinach. Tuaj los ib kob nag tag rau ces zoo li lawv luag zog tuaj. Kuv mas kuv thaij video mas thaij khoom, tsis hais paj, tsis hais zaub, tsis hais dab tsi na. Twg kuv thaij video mas kuv nyiam thaij thaum ntuj los nag tag yom. Es zoo li lawv zoo siab na, zoo li yus cov khoom lawv zoo siab na yom, lawv luag luag na, ces yus xav thaij lub sij hawm ntawd yom. Kuv tus txiv nyiam noj cov niag npij no ces kuv cog peb tsob npij no rau kuv tus txiv na. Npij twb pib ntug no na, zoo yam lub no, twb ntug loj tsis tsawv thiab. Ces no yog qhov lub pwm xwb thiab. Qhov lub pwm no ces tsis tuaj zoo na, tuaj ua dag ua dig xwb. Ces tuaj tsob puav tsob puav zoo no xwb. Ces kuv txob, npawg no kuv txob ntsuab kawg na. Kuv txob me tab sis kuv txob twb txi txi yom. Txob ntsuab kawg lawm. No xwb os tsoom phooj ywg, lam thaij ces ob hnub tau seb xwb na. Peb nyob teb chaws no ces yog koj tsis mus ua teb mus xauj teb ua kiag ces koj lam ua me me ntawm tib tag vaj tag tsev no xwb ces koj yeej cog tsis tau khoom ntau yom. Cog laib ib yam ib ob tsob peb plaub tsob xwb na. Li ntawd, nyob zoo nej sawv daws na, sib ntsib dua.